Revolta festivál ne'ebé hala'o iha Estádiu Munisipál Dili la'o ho hakmatek, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão agradese ba ekipa revolta no apresia joven sira-nia maturidade. E eu sei que você Sesta kalan ne'e ekipa revolta realiza festivál iha Estádiu Munisipál Dili, hodi komemora loron proklamasaun independénsia ba dala 49, ne'ebé anima husi artista nasionál no internasionál sira, hanesan Badosa, Glenn Sebastian no Gihon Marel. Konsertu ne'ebé hala'o durante oras 5 liu ne'e, la'o ho hakmatek no kalma, maske iha estádiu laran nakonu ho joven sira. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão apresia inisiativa ekipa revolta ne'ebé realiza konsertu ne'e, tanba halibur joven sira, no mós apresia joven sira, tanba kontinua kria hakmatek iha rai-laran. Parabéns ba inisiativa boot tebetebes ne'ebé jovens sira halo, hodi konvida imi. Imi ferik ho katuas ona seidauk? Hodi konvida imi joven sira mai ohin iha ne'e. Agradese mós ba sponsor sira ne'ebé ajuda hodi halibur imi hotu. Foin daudauk Papa mai, jovens Timor-Leste hatudu loloos kultura Timor-Leste nian. Kultura armonia, amizade, haree di'ak malu. Ohin fali, imi hatudu dala ida tan kultura. Parabéns ba imi. Parabéns tebes. Ho ida-ne'e mak ita bele iha konfiansa ba futuru. Ukun-an, foin tinan 22. Dala ruma hanoin katak kleur tebetebes. Maibé esforsu hotu halo, atu iha, atu korrije, hodi bele buka dalan loos, hodi serví rai ida-ne'e ho povu ida-ne'e. Imi labele haluha katak ami tinan ida rua tan, ami bá ona infernu. E fali saida? Rai ne'e sei iha imi-nia liman. Baze ba dezenvolvimentu, bainhira iha ona imi-nia liman, imi-nia hanoin, imi-nia kakutak, imi-nia fuan. Pás, armonia. Ida-ne'e mak baze. Ba saida mak imi matenek, imi bele hatuur. Iha planu, iha asaun, hodi dudu ita-nia rai ne'e. Ne'e duni. Emosionadu tebetebes, haree imi nakonu iha ne'e. Mai halibur malu iha ne'e. Hodi kaer nafatin saida mak akontese foin daudauk Papa Francisco mai, 4600. Dadeer-saan mós ema sei la'o, joven sira sei la'o, la akontese buat ida. Husu boot ohin, sai husi ne'e, ita ida-idak ba uma. Hodi hatudu ba mundu katak kultura nian, armonia, pás, estabilidade. Rona ka lae? Ha'u fiar tebes. Ha'u fiar tebes imi. I ha'u sente katak organizadór sira mós kontente tebetebes hodi haree imi iha ne'e. Ohin, ita rona tiha ona, balun kanta, kanta kapás. Ohin, ita rona feto oan rua, kanta, defisiente, rona ka lae? Loos ka lae? Epá, lian para furak, ida furak tebetebes. Iha ne'ebé, ó mak ne'e. Imi na'in-rua nia lian para furak kapás tebetebes. Sei fó prémiu ida ba imi. Imi sei ki'ik, hadi'a liután. Tanba boot, lian kapás, hadi'a nafatin, hadi'a nafatin. Artista portugés Badosa mós agradese ba Revolta ho nia ekipa ne'ebé realiza eventu ne'e. Timor está muito à frente. Estão a perceber? Timor está muito à frente. E quero agradecer a todos eles por este festival magnífico e espero que venham muitos mais para vocês. A todas as pessoas que estão aqui, a toda a organização, a toda a equipa, todo o staff, os técnicos de som, a toda a logística. Isto foi uma luta e um sonho tornado realidade para mim, como para eles. Eu estar aqui pela primeira vez em Timor. Eu, Badosa, quero agradecer do fundo do coração a todos vocês. Revolta Fest! Não, agora é Fest. Não, primeiro Fest, depois Dokosidade. Revolta Fest! Revolta! Revolta! Agora, Dokosidade. Revolta! Revolta! Façam barulho! Algum de vocês quer falar alguma coisa rápido? Uma palavra para os fãs? Ya, fala. Coisa pequena. Agradece. Di'ak, boa noite ba maluk timoroan sira hotu. Tanba ohin kalan, primeiru ha'u atu agradese ba Maromak, tanba bele fó natureza di'ak ida mai ita, hodi ita hotu bele halibur malu iha ne'e. I depois atu fó agradese ba sponsor sira hotu, tanba ho sira-nia apoiu, bele loke dalan mai Revolta, hodi bele realiza eventu ida-ne'e. Atu fó obrigadu ba BNCTL, East Timor Trading, Heineken, husi Ministériu Turizmu, husi Ministériu Juventude e Desportu, Sentinel, Heineken, husi Leste, Água Leste, husi Heineken, husi Aero Dili, husi Peso Printing, no sponsor sira hotu tanba bele loke dalan mai ami, hodi Revolta bele realiza eventu ida-ne'e. Ho ami mós atu fó obrigadu ba stand sira hotu, i obrigadu ba komprende, tanba horisehik ami iha problema fallansu ba balun. No mós ami atu fó obrigadu ba maluk sira ne'ebé ida suporta no apoiu nafatin ami Revolta. No mós ba maluk sira ne'ebé ida fó kritik mai ami Revolta, hodi fó press mai ami, hodi ami bele nafatin forsa i hala'o eventu ida-ne'e. Obrigadu barak ba maluk timoroan sira hotu. I atu fó-hatene katak eventu ida-ne'e hotu-hotu ekipa mesak timoroan de'it. Só artista mak internasionál, mas ekipa mesak timoroan de'it. Timor mós bele. Revolta! Obrigadu. Agostinho da Costa, Luciano Amaral, GMN. Kunjung datang.